ARO, ASO atum abang, Joint Secretary kadokave atum abang department tili. Aling ithe atum direction pi pipe hala ke secondary lo. Alanglitum adaito ke longle ke hodai ma ke EM CEM atum ke longle keraikom lok ke apor ave mati department le endes ta. Lake official atum akam mati. Lasi non dak adim ta neli nangthanpo, Bongrung Block 5 si pini arni dolo. Bongrung Block 5. Dak number ta kisuman do, pini arni bagan eparlo pon lapu la dak number non neli kipu ke. Dak number kom sita non Bongrung Block 5 laso bagan ludun chok ba bagan buta neli laso title ta pingtung telang. Athe la kithitap kithuphru pen. Ha kecheng ke Jonggu pu inut amonit do ho, parok lo. Laso Jonggu pen komam yong ko punu. Captain. Captain pu inut do. Hala 1981, 82 along. Alanglitum Phubonglong atum aphan, Naga atum aphan vanpak pensi rong asor aphan kether kehap pensi latum abang dak ram nangpanlo. Jalo kecheng ko ke nok aba akheti ajak klemlo. At lapu Bey rong asor aside ke nok akheti di. Nanglitum Bey asor aside ke. Anke halapu nelitum la Nothong Teron asor aside abang ke hapu ke chek abagan. Halatum nangklem kali bu. Chek abagan abang ke la Nothong asor aphrang acho itang pulo. Ta halapu ke sen aju. Lahai si klemlo. Amatsi latum bank pen loan choram chom amat chotun-e ma last goithoi abang ke latum abang hala RSN pu amonit aphan tipi lone ko pajir lone koson lone ma latum angbong chilenden det ma captain pu amonit abang vangvedetlo. Amat la RSN pu ke pahat pen ke lake joborjosti lo, halaso alongle do-an abang ke lapen abatsi dokhol arelo, sen akheti klem pu amat alanglitum kadokave alongle pini arni abang alanglitum abang sob pordesi man-etlo dak. Lasi alanglitum alam ta nanglitum mo en ponnoi, inut alam ta. Neli abang strong message kipi abang ke non bondho, festival abondho. Office ta longle kejor la-an lo ajo 12 baji jordet athe. Lasi nelitum tame la non apor ta nelitum ta hala horijan jo Nagaland dai lap hadak nelitum klembom ahut ko pusi nelitum det ta hi pu ke lang un-elo department dolo mati. Ako klem nek thete nelitum hanang pek lahai department ke. Chingvai thu nang kosonsi longle bosai Nagaland border kedo arat atum pen nang consult tha. Kopi a formula si dak kelek bom ma kave bom ma. Ke kopisi kele damde dolang ma. Je border cherai pu ta kerai binong ma kali ma. Ako kerai thekthe binong lo pulote surrender noi, ako kalite public consultation arong tin ta do nangpo. Lapen non isi alam abang ke dak a medium pen isi pachini abang non solar project. Solar project ke dak pen 300 meter vel, 500 meter anta, adha kilometer anta avelo. La solar project dak kevang kevangpo. Ilitum akhei arleng kethe pen chenglok hak keduk arnisi hajira 300 atum a category anta. Ilitum ke la land acquisition longle ko-ansi ne chiri isi pen 1.5 lakh tong longji ma, 2 lakh tong longji ma pu along ansi ilitum charplung toi. Therak mi ilitum. Therak. Matha ete ilitum longle kachojor alongsi ilitum dhyan pire nangne. Survey ahut abang ke alanglitum aphan khobor bepin alangli ke sen ke-etang area side. Amat survey ahut abang ke alanglitum la Jain akhandan atum amen Rekha Jain to, Rishi Jain to, kopi pini Jain alanglitum chethap thailo ladak. Lasi laso alam ke non nelitum abang ta dak a homage dak a local hui pen ta nelitum involve dun nangkok abang lasonlo, laso alongle nelitum karjulong abang jor-etlo pu. Jor-etlo pen Naga atum dak rong chokimpo. Lasonsi nelitum arjulo. Amatsi pu alanglitum Bey asor atum ta lapu pulote kopulo ma. Pu ke nelitum ke non lom ke nangtum ta social media along ta arnivang ra theklong tahai, ha Karbi Rongbarim pu la horijan nelitum abang rong keseng Karbi kom ong Nagaland border pu laso Karbi kepha a program si dengbom. Don 300 susi hala dak nelitum rong keseng. Halaso along abang ke pu ke mane mane a dalal atum abang longle kejor ichon rok rak si lapu ke do thekthe sang thekthe poisa kar-i. Alongle amalik atum soyong dovek ta alanglitum aphanta hisap en-e pinsi lason a dalal atum mokha dopik. Lasi neli la dalal pu alam ta vangjuilo po Karbi atum side. Lasi alanglitum aphan choningri ta ko atum mokha jirpo jirpi do-an sitame kali. Itum abang vo chopangreng ang, bi chopangreng ang, longhong chopangreng ang, fishery ok unti la, lahai ahom kheti bati lahai kadokave lahai asai le amo le itum chethan ponnang. Itum anso si keduk kelak atum ta dolang. Alanglitum ke soyong jo keplang o atum kali. Arnisi 300 ta alanglitum komai un ma un-e ma pu a category atum saidelo bo ta alanglitum alongle kachinghon pini arni ladak ke Ronghang hem lo ho. Alanglitum pini arni charjap si laso RSN abang chevang thu hai hedet anlo. Longle amalik binong lo, koson lo abang ke 1980 85, 90 aningkan along alanglitum pen, alanglitum asarbura atum hoi pen longle to. Nangtum alongle chiring koi dopo. Amuka netum aphan khondua nangpitha. Ningkan isi pen phokep nangpipo, pharo nangpipo pusonsi pilo, kachitok ku thangta ave. Pini arni laso arjen along kagos potro le hang seta thangta nang produce un-e. Anta me kosonne kosonne council asor ta a-knowledge ave, neli matha tengte council aphan ta direct neli bodnam ingtungte. Seta revenue office pen abang, ARO a-office pen abang, kosonne kosonne chiri pharo isi ne ga patta chi-olai plut, patta kithi abang do pu ta neli arjulong. Lamba patta abang avelang pu. Lasi chiri pharo apatta council asor arjen aphan kipidet abang ke immediately labang isi a-resolution ensi laso patta cancel nang. Ek number. Dui number abang ke longle amalik atum kaduk kave ladak. Pu alangli ke Bey sangho, pu alangli ke Timung sangho, alanglitum Ronghang sangho, alanglitum aphan kopi koson Ingti hem asor ta dolo, longle amalik atum vek amen along, pu Teron sangho don do, longle amalik vek atum amen along abangsi chitha buhi along ta thap nangpo. Kopi pon ma chitha along athe, chitha along pini arni puja aphrang aphrang piji ta ho, Diwali aphrang aphrang pi, halahai nangparju nangnelo. Arat atum lupikpik nangchijordun-etpo lahai arat atum ke, lahai longle phelang ke. Sitame laso a-solar project along non dak nangdokok pa Hanse arong ason do, hadak Men Tisso asor ason do, Bonglong asor do, ha Sam Teron asor do, ha Amri Rongpi lahai arong amokha, hoi longle jor pute arleng the atum ta ningjebomlo, border asor longle jor. Lata ahok lo ti, jor atum jorlo. Sitame inte a-solution aphan chingvai nang, kejorje atum ta dolang mati. Kejor kangtungte atum ta dolang mati. Anke non relocation a-program, resettlement a-program ta thangta dengde. Border Karbi kave kali jo, CCI ke kopilo, 1971-72 ningkan cement factory vandet aningkan ajoine ke Bokajan MAC ke ingbochoklo bo. Nambor asa bagan dokok ajoine Deopani homosti ke bang hato damjuilo bo. So nathaksi ha nok akheti ajoine si ha kiba Kheroni nat ke halahai jitu Kopili pen Amreng ke kedamjuilo bo. Non dak Borjan ta non last lo. Surjya Rongphar sar alangli baha kethenei abang lo, alangli thurplutlo, haidetlo, non ningkan pho aphi ke ladak ke solar project kevanglote, non ateng Karbi kevan, Karbi kepa-ongji a-program dengde pulote lake bang hato dampo. Swabhavik lo. Athe lahai bhari bhari a-corporate atum nangkangniji along ke lake ultimately a-technician pen atum pen chenglok engineer kaduk kave ke arleng det chepador-et un-e mati. Lahai a-program along ke, solar project lahai along ke. Lake bahar pensi vangpo. Dak a-society nelitum la-an leke thek kere kedo-o a-percentage kalilang je nelitum irai chichini-et pen nelitum arjap vek thekpo pu a-capacity avelang. Pini arni nanglitum lakh isi isi nangron khrai khrai. Chiklo ejon nangtheklonglelo, hor ejun la ko pen chenglo di. Di bhai di. Hor kejunsi chepo. Malo karjap thupo. Adaito ke council along ta nang-endun, ilitum a-society a-structure, ilitum a-backbone avelang. Non amat ke. Lahai corporate along nangkedengdunji aphan Khatkhati arat, Lahorijan arat, Amri Rongpi arat, Bey Arong asor arat, nelitum a-capacity avelang. Bang hi-fi a-technology si vangpo. Laso along nelitum ke a-lifestyle masi han chojorchot, theng chojorchot, hor chojorchot. Laso lifestyle kosonsi bahari a-city along nangche-adjust dunpo. Po lahai arat ke la lakh isi isi nanglitum akeronji along, lahai poisa che-enpo ha. DDP Dillai chiri isi suri ingkoi thomkep along le chonam unpo, hopu dokokpo, Nagaland border pen katchet, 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 mo neli mata nangli hem athenno along le si nangchonampo, nanglitum alongsi neli ta vangjuipo. Jo lasonsi manpo, lasi mo arnisi ke nelitum sonson akarjap kangtung atum ta arjap bang avedetpo. Lasi longle phelang alam ador ilitum chini pakani, a-value ilitum chini pakani. Lasi keningje dopiklang seta strongly pini arni duita message.